Уӕ хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Инвестицион уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын Гаглойты Алан йӕхимӕ райста компани «Южный сад»-ы аразджытӕй сӕ иу Тотонты Александры. Куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ пенситӕй сифтонг кӕнын нӕ республикӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министртӕн уыд фембӕлд. Иуварс цӕуы ӕмбӕстӕгты рагон проблемӕ, цы фарстытыл ма ӕрдзырдта Цыхуырбаты Мурат пресс-конференцийы рӕстӕджы. Сӕ архайды руаджы нӕ республикӕ ифтонг цӕуы бынӕттон хӕрзгъӕд продукцийӕ. Уымӕй дарддӕр ма дӕсгай ӕмбӕстӕгтӕн лӕвӕрд ӕрцыдысты куысты бынӕттӕ. Компани «Южный сад»-ы кӕд нырма бирӕ рӕстӕг нӕ уӕвынад кӕны, уӕддӕр сӕ куыстӕн ис ӕвӕрццаг фӕстиуджытӕ. Абон президент Гаглойты Алан йӕхимӕ райста компани аразджытӕй сӕ иу Тотоонты Александры ӕмӕ загъта йӕ фиппаинӕгтӕ. Хӕрзвадат инвестицион климат у егъау проекттӕ ӕххӕст кӕныны бындур. Хуссар Ирыстоны куыст цӕуы инвестицион уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл. Гом цы куыстуӕттӕ ӕрцыдысты, уыдон размӕ цӕуынц ӕнтыстджынӕй. Гаглойты Алан йӕхимӕ райста компани «Южный сад»-ы аразджытӕй сӕ иу Тъатъаонты Александры. Уӕрӕсейаг инвестор Хуссар Ирыстоны архайын райдыдта 2017 азы. Цыбыр рӕстӕгмӕ арӕзт ӕрцыд ног куыстуат. Дӕсгай адӕймӕгтӕ ифтонг ӕрцыдысты куысты бынӕттӕй. Ацы инвестицион проект ахъаз кӕны республикӕйы позитивон имидж фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн. Бынаты ӕркӕнгӕ продукци ласт цӕуы Уӕрӕсемӕ дӕр. Южный сад цӕвиттон у фӕсарӕйнаг инвестортӕн, банысан кодта паддзахады сӕргълӕууӕг. Для нас эта сфера очень важная. И приятно отметить то, что общество с ограниченной ответственностью «Южный сад» расширяется. Мы знаем, что «Южный сад» занимается благотворительной деятельностью. И в этом плане я хочу выразить искренние слова благодарности. Со своей стороны республика, руководство республики всегда готово идти навстречу, вместе решать те вопросы, которые в ходе работы появляются и будут появляться. Кусджытӕн сӕ фылдӕр сты Къостайы хъӕуы цӕрджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма сезонон куыстытӕм ӕрӕмных кӕнынц бирӕ адӕм дӕр. У нас в населенных пунктах района, поселках, селах очень большие проблемы с трудоустройством. Мы знаем, что половина всех жителей республики, которые работают в Южном саде, это жители села Хетагурова, ближайшее село. Тъатъаонты Александр бынаты базонгӕ уыдзӕн куысты уавӕртимӕ. Уый ма йӕ ныхасмӕ бафтыдта, зӕгъгӕ, проектӕн дарддӕр къухдариуӕгад кӕндзӕн йӕхӕдӕг ӕмӕ йӕ зӕрды ис куысты гуырахст ноджы дыууӕ хатты фӕуӕрӕхдӕр кӕнын. Южный сад продолжает развиваться, и в наших планах, я думаю, сегодня у нас с приходом нового руководства в том числе эти возможности утверждаются, и мы намерены примерно в два раза увеличить этот проект, в два раза увеличить площадя нашего сада. Бизнес-проект раразмӕ кӕныны нысанӕн ист цы уӕлӕмхас мадзӕлттӕ ӕрцыдысты, уыдон фадат ратдзысты продукцийы гуырахст фӕфылдӕр кӕнынӕн. Планы наши простираются на ближайшие 2 года, поэтому вот эти 2 года интенсивной работы позволят нам увеличиться в дважды, а дальше, я же говорил, будем смотреть, как выходить из этой ситуации, как нам действовать в условиях так называемого импортозамещения, в условиях антисанкционных мероприятий. Одним словом, я думаю, будем искать и выходы из самых сложных ситуаций. Уымӕй уӕлдай ма дарддӕр дӕр куыст цӕудзӕн дыргъдоны алыварс территори хӕрзарӕзт кӕныны фӕдыл дӕр. Плиты Яна, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын. Ацы фарстыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд нӕ республикӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министртӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Ныхас ма цыд министрады кусджыты пенситӕй сифтонг кӕнын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл. Темӕ дарддӕр кӕндзӕн нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕ. Мӕскуыйы уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Цоциты Азӕмӕты ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон уавӕрты министр Александр Куренковы фембӕлд. Сӕйраджыдӕр дзырд цы фарстаты фӕдыл цыд, уыдонӕй сӕ иу у куыстмызд фӕфылдӕр кӕнын. Ног азы размӕ ацы фарст скъуыддзаг ӕрцӕудзӕн кӕронмӕ, банысан кодта Цоциты Азӕмӕт. Документтӕ иууылдӕр цӕттӕ фыст ӕрцыдысты ӕмӕ загъта Хелен, иу просто чисто технический момент, уже хичи бюджет ницы хъӕуы. Чисто технический вопростӕ сты, финанстӕ кӕд мах рахицӕн кӕндзысты, сау фӕрсы загъта хъуыды кӕнын, ӕмӕ гӕххӕтт амаразын ницыуал хъӕуы, фӕлӕ ног азмӕ хъуамӕ адӕм иууылдӕр сӕ нӕуӕг мызд райстой, плюс мартӕй куыд схызтысты мызтӕ, уый зонӕм, что ног азӕн загътой, то есть первый квартал, второй квартал начала, мӕ перерасчеттӕ хуыджери свадьбӕ. Ноджыдӕр ма иу фарст ис аскъуыддзаг кӕныны ӕмвӕзадыл. Уый та у Уӕлвӕткон уавӕрты министрады кусджыты пенсийӕ сифтонг кӕныны фарст. Ныридӕгӕн дӕр бацӕттӕгонд ӕрцыдысты ӕппӕт документтӕ. Баконд ӕрцыд ӕмбӕлон куыст ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы ацы фарст айст ӕрцӕудзӕн боны фӕткӕй. Документтӕ ӕрбыдтӕ срахава, уый комиссион рабочий группа уыдон кӕстӕ кӕндзысты овертайм, мах сын ратдзыстӕм значит, штатный расписание сӕхимӕ дӕр, естественно, садӕмӕн хӕлмӕ кӕсӕм мах, алазна шалдин уый нымайгӕ, естественно, мӕ процентмӕ гӕсгӕ плюс садӕм хизинис, кӕнӕ хъуамӕ хизой, допустим, пенсия. То есть срахъавӕ шы сумма дӕр ма шалдимогӕл уӕнджыстӕн курӕг, министерствӕ шалдимо хизинис пенсия афӕзмидӕг ӕвчы фарстатӕ. Фембӕлды дзырд цыд Хуссар Ирыстоны Уӕлвӕткон уавӕрты министрады техникӕйы ӕмӕ ифтонгады уавӕры фӕдыл дӕр. Дыууӕ бӕстӕйы ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕ ӕрдзырдтой Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты Хуссар Ирыстойнаг курсантты ахуыр кӕныны фарсты фӕдыл дӕр. Ввахс рӕстӕджы гъемӕ кӕсӕм ахосӕмӕй, Уӕрӕсейы нӕмыджы уарзджытӕ фехъусдзысты уӕхуыдтӕг дӕр, кӕд у абонат уже рачистаценга, кӕног нӕ кусджыты фӕстӕмӕ дарддӕр Уырысмӕ рвитӕм сӕ экзаментӕм, ӕви ӕрсӕвой, допустим, педагогтӕ, то есть комиссия, рабочий комиссия кӕсджытӕ абонаты сатестовать кӕна. Ну, мӕхи хъуыддӕгтӕн ӕфсӕрджын ис, мӕ ныхас ӕфсӕрджын, мӕ ӕддейӕ сын ус фалат ратджысты, уым нӕхи махӕн базатӕ нӕй, естественно, уыдон сӕмӕй сӕ зондзинӕдтӕ равдисой мӕ сӕ абони нӕм шы оборудование ис, уыдон иууылдӕр сӕ спайда кӕной. Паддзахадон фӕсауӕрцы фӕдыл дзургӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, фӕсауӕрцон бӕстыхӕйтты арӕзтад кӕронмӕ бахӕццӕ ӕмӕ азы фӕудмӕ уыдон семыдзаг ӕрцӕудзысты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕсауӕрцтӕй. Старший кӕсӕм департамент международного сотрудничества Коммерческая Москва, ӕмӕ уже ныфс дарынц, мын ӕгъдӕбон шы куысты кой кодта, уымӕ уыимӕ ахуырты хӕсхъӕу фӕхӕссын ахуырмӕ техникӕ, вот как раз уйас делегация уристы, шамай уши куыстлар ахӕссы бакӕной, нӕма заодно семӕ уже хъуамӕ ласой, шамай йӕ байзаг кӕнӕм, уый ма фыццаг хӕссӕхмӕ Уӕрӕсе райста. То есть первое пополнение вот складских помещений будет от российской стороны. Уым ӕмӕ хӕссӕгъӕстӕггӕ дӕр ножы стройматериалмӕ ӕмӕ продукты питания. Дыууӕ фарсты минӕвӕрттӕ ӕмгуыст кӕнынад адарддӕр кӕндзысты ӕппӕт фарстыты фӕдыл дӕр. Четхъуты Регина, Харебаты Арнольд, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Цы сын бантыст саразын ӕмӕ сӕ дарддӕры фӕндтӕ? Уыдон фӕдыл лӕмбынӕг ӕрдзырдта Паддзахадон таможнӕйон комитеты сӕрдар Цыхуырбаты Мурат пресс-конференцийы рӕстӕджы. Абон ацы уагдоны кусджытӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕмӕ сӕ нойцытӕн арфӕйы ныхӕстӕ иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ загъта президент Гаглойты Алан. Мах дӕр сын арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕимӕ. 30 азы дӕргъы таможнӕйон службӕйы хӕстӕ ӕххӕст кӕны паддзахадон арӕны сӕртыл хизынмӕ цӕст дарыны хъуыддаджы. Паддзахадон таможнӕйон комитеты сӕрдар Цхуырбаты Мурат банысан кодта, зӕгъгӕ, службӕ стыр хайбавӕрд хӕссы республикӕйы экономикон ӕдасдзинад бахъахъхъӕнынмӕ. Паддзахадон таможнӕйон комитеты сӕрдар ма ӕрдзырдта уадзӕн пункт Дӕллаг Зӕрӕмӕджы алыварс сӕвзӕргӕ уавӕры фӕдыл. Республикӕйы цӕрджыты ӕмӕ уазджыты арӕх бахъӕуы уадзӕн пункты сахатгай фӕлӕууын, цӕмӕй арӕны сӕртыл рахизой, уый тыххӕй. Ацы проблемӕ. Аскъуыддзаг кӕныны фӕдыл куыст цӕуы. Бирӕ рӕстӕг рады лӕууыны фарст баст у, уадзӕн пункты фадат кӕй нӕй уыцы-иу рӕстӕджы бирӕ адӕм рауадзынӕн, уыимӕ. Цхуырбаты Мурат ма банысан кодта, зӕгъгӕ, фидӕн азы фӕнд кӕнынц уӕлӕмхас хӕххытӕ бакӕнын. Там не хватает просто физически полос, чтобы осуществлять нормальную деятельность, так как этот пост был сделан лет 20 тому назад и был рассчитан около, если не ошибаюсь, около 200 машин в суток, а сейчас там более 1000 машин в суток пересекает. Реконструкция намного увеличит пропускную способность, и я думаю, что в ближайшие 1,5-2 года уже у нас этих проблем не будет. Уӕрӕсейаг коллегӕтимӕ бадзырдтӕ бафыссыны фӕстиуӕгӕн рӕстӕгмӕйы ввоз фидар цӕуы фӕхуымӕтӕгдӕргонд схемӕмӕ гӕсгӕ. Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстӕгтӕн ма сӕ бон у транспорты фӕдыл бирӕ хӕттыты ввоз сфидар кӕнын дӕр. Паддзахадон таможнӕйон комитеты сӕрдар ма радзырдта, сӕ ввозы рӕстӕг кӕмӕн фӕцис, уыцы транспортон фӕрӕзты Уӕрӕсейы Федерацийӕ Хуссар Ирыстонмӕ ласыны уагӕвӕрды фӕдыл дӕр. Я хочу обратиться к гражданам. Если транспортные средства, которые они ввезли или их родственники везли на территорию Российской Федерации, они еще в наличии или хотя бы там остался кузов, то я попросил бы обратиться в таможенную службу Российской Федерации, то есть представителям, которые находятся здесь, или в таможенный комитет Республики Южная Осетия. Мы окажем помощь в вывозе из Российской Федерации данных транспортных средств. Также хочу отметить, что прошло очень много, к сожалению, многих уже нет в живых, которые были декларантами данных транспортных средств, но родственники на данный момент сами могут, если машина находится на территории Российской Федерации, вывести в Южную Осетию. Кусджыты куыстмызд ӕмӕ пенситӕ фӕфылдӕр кӕныны фӕдыл паддзахадон таможнӕйон службӕ кусы Уӕрӕсейы фарсимӕ бадзырдты проект бацӕттӕ кӕныны фӕдыл дӕр. У нас около 40 человек обучалось в таможенной академии. Некоторые нашли работу в Российской Федерации, некоторые вернулись к нам. Сейчас у нас на очереди около 3 сотрудников тоже стоит, чтобы их устроили. Ждем, конечно, мы пенсионного обеспечения, когда мы подпишем соглашение с Российской Федерацией и тоже в ближайшее время устроим. Пресс-конференцийы кӕрон Цхуырбаты Мурат фехъусын кодта, зӕгъгӕ, таможнӕйон службӕйы къорд кусӕджы бавдыст ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕ. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд «Абон». Фӕлтӕртӕн хъуамӕ зындгонд уа нӕ ивгъуыд. Нӕ республикӕйы дӕр абон цытджын ӕгъдауӕй банысан ӕрцыд советон дуджы иууыл сӕйрагдӕр паддзахадон бӕрӕгбонтӕй сӕ иу – Стыр Октябры революцийы Уӕлахизы бон. Уый нысанӕн фӕндзӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ райстой ногдзауты ӕмӕ комсомолты рӕнхъытӕм. Мадзалмӕ иннӕ уазджытимӕ хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Стыр Октябры революцийы цытӕн цытджын мадзал ӕмӕ бӕрӕгбонон концерт. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ногдзӕутты рӕнхъытӕм ӕмӕ комсомолтӕм райстой фӕндзӕм скъолайы ахуыргӕнинӕгты. Вступая в ряды детской пионерской организации Республики Южная Осетия «Ногдзау», перед лицом своих товарищей торжественно обещаю горячо любить свою Родину, жить и учиться по совести. Мадзалы хайад райстой Коммунистон партийы сӕрдар Коцты Станислав, парламенты депутаттӕ, Хуссар Ирыстоны Коммунистон партийы уӕнгтӕ. Банысангонд куыд ӕрцыд, уымӕ гӕсгӕ советон дуджы 7 ноябрь уыд иууыл сӕйрагдӕр паддзахадон бӕрӕгбон. Растдӕр Советон Цӕдисы арӕзт ӕрцыдысты фыццаг къахдзӕфтӕ мӕгуыртыл ӕмӕ бонджынтыл дих кӕныны ӕмӕ социалон ӕнӕрастдзинад аиуварс кӕныны фӕдыл. Хистӕр фӕлтӕртӕн абоны бон нырма дӕр у иууыл сӕйрагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу. Скъола-интернаты ахуыргӕнинӕгтӕ ацы боны цытӕн бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонон концертон программӕ. Стыр Октябры революцийы уӕлахизыл ацы аз сӕххӕст 105 азы. Ног фӕлтӕртӕ хъуамӕ зоной ӕмӕ сӕ рох ма хъуамӕ уа, сӕ ныййарджытӕ, сӕ дадатӕ ӕмӕ нанатӕ цы рӕстӕджы цардысты, уый. Небо утреннего гостя, жизни важен первый шаг. Слышишь, реют над страною ветры яростных атак. Чертхъоты Регина, Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Песни от всей души. Андрей Малаховы телешоуйы хайад райста не мзӕххон зындгонд зарӕггӕнӕг Икъаты Ибрагим дӕр. Уымӕй размӕ уӕрӕсейаг телеканалы исӕн къорд систа сюжет Ибрагимы райгуырӕн хъӕу Дменисы. Ӕмӕ уый дӕр ӕвдыст ӕрцыд программӕйы фӕлгӕтты. Алӕвӕрд хъарм тӕлмӕнтӕ ныууагъта куыд нӕ телекӕсджыты, афтӕ нӕ уацхӕссӕг Цоциты Марианнӕйы зӕрдӕйы дӕр. Ацӕугӕ хуыцаубоны Уӕрӕсейы Федерацийы телеуынынады эфиры ӕвдыст ӕрцыд Андрей Малаховы программӕ «Песни от всей души». Телеалӕвӕрды ӕрӕмбырд сты курдиатджын адӕймӕгтӕ Уӕрӕсейы ӕппӕт къуымтӕй дӕр. Хайад дзы райста не мбӕстаг популярон зарӕггӕнӕг Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Икъаты Ибрагим дӕр. Уый сӕххӕст кодта зарӕг «Леночка» ӕмӕ радзырдта зарӕг ныффыссыны историйы фӕдыл. Я выехал в Северной Осетии, встретил во Владикавказе девушку на вокзале. Так познакомились. Я ее пригласил, конечно, на концерт. И понеслась. И понеслась, как обычно, да. И она на второй, на третий день звонит и давай, может, говорит, про меня будет песня. Уӕрӕсейаг исӕн къорд ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ бабӕрӕг кодта зарӕггӕнӕджы райгуырӕн хъӕу, цыран ист ӕрцыд Икъаты Ибрагимы царды фӕдыл сюжет. Арв комы кӕм ис кӕрагӕй, арӕзт фыдӕлты мӕсыг. Сахъ лӕппутыл кодтам кады, калдтам сыл нӕ цӕстысыг. Уым мӕ уарзон хъӕу Дменис, уым мӕ ныййарӕг мӕ мад. Эх, тӕхуды ды куы фенис дӕ фыдӕлты аккаг кад. Хъарм хӕларадон уавӕры алӕвӕрды хайадисджытӕ ӕрдзырдтой сӕ бинонты, сӕ фӕндтӕ ӕмӕ цымыдисон историты фӕдыл ӕмӕ сыххӕст кодтой уарзон адӕмон зарджытӕ ӕмӕ популярон хиттӕ. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы шоуы музыкалон хайадисджытӕ зарджытӕ кӕй сыххӕст кӕнынц ӕнӕ фонограммӕйӕ. Лена, Леночка, Елена, где же, где она? Лена, Лена, Леночка, юбка по коленочке, моя девчонка русская, но не девчонка узкая. Как она мне нравится, девушка красавица, где же моя девушка, где же, где она? Цоциты Марианна, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». 13 ноябры 12-ӕм скъолайы уагъд ӕрцӕудзӕн ахуыргӕнинӕгты ӕхсӕн шахматтӕй республикӕйы первенствойы ӕвзарӕн турнир. Ерысты фӕстиуӕгӕн финалон хайы хайад райсдзысты фыццаг 12 бынат чи бацахса, уыцы ахуыргӕнинӕгтӕ. Цыппар бынат та лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн республикӕйы районтӕн. Первенство уагъд цӕудзӕн декабры мӕйы онг ӕмӕ йӕ призон фонд у 100 000 сомы. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм стӕм ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11 ӕхсӕвы 4 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.